Ale, ale. Lah, méh dingin gumi. Ih, mongkét. Adi mara bibi pesu. Nesu. Nu sih. Gelem né. Lah, awaké kéné, Not. Mau liak to. Bani kéné, bani kéné. Liak ke bawah. Yéh. Jero Gedé. Polih kena ngencah. Iraga kan paling ngencah to. Di pura bakat payas to. Nesu. Inggih, suksma ring segung saking Sanggar Ten Tenda. Nini suksma titiang ring prajuru, pamekas iki adin tiang Eka. Ulian ragané pindo man ngayah dini to. Jani ngayah, ngal molas ngayah, bila perlu kayang bulan pitung dina ben mriki sing kéngkén. Tiang ikhlas tiang. Luar biasa. Ngalih purané mula perjuangan berat. Stop kén pejalan, Pak, stop mobil uling kauh. Kalau tangkil tiang ngayah. Yéh, pergi no. Ih, niki bypass jalan. Seken pas saja. Nah, ini niki adalah pura yang luar biasa. Pura Uma, Pura Puseh nggih. Uma Kang. Jadi Uma Kang adalah sebuah simbol sejarah perjuangan rakyat Bali. Bagaimana pasukan Ciung Wanara bertempur melawan Belanda, akhirnya adalah puputan Marga Rana dini besikal bakal. Nih alit-alit pang nawang sejarah nih. Karena pidan di buku raga menawang puputan Marga Rana dija mesiat di Subak Uma Kang. Dini bo medan pertempuran. Makanya zaman pidan akhirnya di pura mengkap curi-curi. Kéné mau percis pidan penjajah itu nengok uling duur tembok gitu. Ini karena pidan iraga tuh mengkap di pura. Kalau mereka nyerang musuh, Belanda dia udah di samping apa pistol, iraga apa bambu runcing. Percis cara calonarang jani. Rang dia cara Belanda. Pejuangnya cara tukang unying itu kéné kan. Apa keris timpalé bok kudung apa nih? Ngoyong di pura mah liak tuh. Makerok. Gelem nih. Yén sing mula sangkaning bakti ring linggih Ida Betara, astungkara titiang ngayah rahinané mangkin dumadak-dumadik semeton titiang sareng sami ngamolihang karahayuan lan karahajengan dirgayu dirgayusa sareng sami nyidang pakedék pakenyum pangonyo ajak girang. Raga ngelah pura yang bersejarah. Makanya di Bali pura-purané mapurana. Purané, puranané kadagingin pura. Oh, ruwet to. Pura to ngelah satua sagala, Ida Betara diki madué pasemetonan, Ida Betara diki madué kawéntenan, Ida Betara diki madué kawitan, kénkén wit. Nah, ané ngenceng-ngenceng, ngenceng malu. Kéwasan iraga, injep raga ngenceng kéto. Nak tongos ngenceng, no. Ki monumen, nggih, terus, terus. Nggih, Bapak Tukul Arwana, silakan. Dini, makanya astungkara wantilan pun polih, jero duni to. Lagi kerauhin ban Bupati Murdaning Jagat Tabanan, koné Bupati sareng angga to. Astungkara masih raga dini di wewidangan dini ngelah cara DPR. Astungkara Bu Nuning suksma niki luar biasa difasilitasi, akhirnya maan punia 500 dari APBD yang diberangkatkan dari Ibah. Luna konyo nih, yén sing ngelah niki to sing ada. Sepuran jange jumah to. DPR ngelah kuala sing ada. DPR ada asané sing ngelah. Konyo maan Ibah kayang bangunan pura Ibah. Anyudang blabar. Enam kali raga niki pang seken nyak ngaturang ayah bareng-bareng perjalanan uli joh. Wah, luar biasa. Uling dicuur set. Tengah-tengah niki. Ida Betara niki tengah-tengah niki. Mauhang menék pesawat, mauhang kapal. Ngelodang menékang layangan tunjuk. Bilang nah, nganginang ulung gluntung. Guminé mula antik, guminé mula tenget, maka lan bareng-bareng, pang nyak iraga pakedék pakenyum, malarapan yadnya niki, ngaé yadnya aluh, nangun yadnya aluh, ané kéweh kénkén, ngrawat, miara, ngupapira, nglanturang, pamargin yadnya, pamekas kawéntenan pura duéné. Né tiang ngajak nyama né, niki satua niki lantang sajan. Udah ngenceng lu, Neng. Kejep, kejep, enggak lu, enggak lu. Kamu suangi tompel, enggak, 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 enggak. Enggak, tangah aja, kejep, kejeng, kejengan kena. Cang buling tuni, enggak, kejep, kejep, kejep. Nah. Sing belum gambar, oh, sing, nah, nah. Ini raga budi muncuk san nih. Jujur nih. Nih ngelah nyamui tompel, jelas kode, pel, ada, Bang. Ya, isi ada ya, nah, nah, main, main, cak, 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 boleh, cak, boleh. Apa, apa, apa? Nah, neng banyak apa, banyak. Alah, apa bisa jemak gaya? Wah. Yoh, medal jero gedé. Nah, nah, kuda jajak idup, montok aja ngamar. Demi sing ngandosan alen, Win. Ore, ore. Jak kancé, kan. Ya, moné ki idup, jak moné, kan. Jero ngandosan sisan pejuang. Bawa, bawa, bawa. Veteran, maju. Ibu sugeng nggih. Dompel dobdobang. Sriak, sriak, kelar nabuh pada liang. Wat, warnan niku lampah sira. Ayo sampun puput. Iderang, iderang, ke purwa, ke purwa, pepada, pepada, sareng sami. Krama, krama, mider, mider, dedunang, dedunang, langsung pada ring surya, ngayab, ke surya, ngayab. Ring tedun, ring gelar sanga, ring betih, ring gelar sanga. Iderang, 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 gelar sanga, iderang. Ci nak ngujang sebenarnya? Sing ya beli ci stres. Adi cang stres, iya. Dia jangan ngejar gelar sanga ini. Itu kamu. Ci benabo nemu liak ibu. Mayab, mayab keluar ke surya. Ngau? Jeng, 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 kena ji ogoh-ogoh aja ngau. Oh. Dayan cici medeno jang sing. Artinya raga makhluk sah nih. Hari sah? Damuh hidup Betara. Mah. Tumben jang di sini ngigal di bumi. Gluntung. Gluntung. Pura Puseh. Jam. Pura Puseh Balai Agung. Oh, Puseh Balai Agung. Uma. Sing. Oh, sing mesti Puseh. Puseh no ning nagih ngajen ini pang nawang sejarah. Ci pura sing nawang ci. Pura apa niki, Pak? Ye, ini ada Pura Balai Agung. Balai Agung. Nepi, Pak? Uma, uma kang. Uma kang, angkala dini. Adi Balai Agung ada nih. Padahal cenik purane adi agung. Ye, karena bagaimana sebuah keagungan dari balai. Oh, iya, nak, empat. Nak dini nak atengo, oh, di Sembung milu langsung. Ini nak liung nak engke sejarah. Tapi, nah, tapi sing nasi dadi raga ngengsapang dini bakti pang tetep iraga karena cikal bakal sumber sejarah sastra menyatakan bagaimana kita ada di Uma Kang ini. Gimana ada di Uma Kang? Uma Kang. Uma, Uma itu jare. Kang dari ini, Kang. Ini adalah jare Kang. Bagaimana kita paham sejarah? Bungut ci mekuda. Si aja bungut ci kepenawang sejarah. Si pura, pura puseh. Ngambil bedik. Itu dong. Halo, halo, anu manggung. Nih. Ini mengadah cucu nih. Tangiang nangis, kan, nangis. Nih, mone gedean Mang. Nah, ini maro kang gede seken. Sing dini mula liu sing ditu, ditu tuh, ben. Ibu-ibu dini juk konyang keluarga besar. Jak liu, sing jak liu. Sing ada berag. Molah, molah. Cuman ngedot pada jemuk len begini. Engkung, engkung. Mula hebat. Hebat. Ya, demen. Wantilan to, bikin pragat kene. Bin bengi gel mai, tiang pragat. Jadi ben tanggal 15 sih ben mai. Sing, setelah tanggal 15 kan bin tahun, bin 6 bulan bin pragat wantilan. Ngin juga, Ren. Nah, kemai kan. Kemai ke nyemai ya, sing ada jauh deh, Ci. Nah, kaget sing bayar, tagin, DPR tagin. DPR nyen. Waduh, ning. Ning nang keur melahirkan. Bin dilahirkan, bin 3 bulanin, bin ngigel, terus, terus, mah. Iya, Ren. Nah, ketemu, kan? Sing kita awak, aku punya nang jemak, punya Jepun, jemak kita nang lah. Oke, wah, Bu. Pelago ngatur ayam, mone pemedaan liu ne dah wangi. Jam oné raga mara pesu, cang jam 9 bedini Déwa Ratu ngencah kéweh. Moné gedé. Adi belog, Ci. Apa belog, Ci? Moné gedé pura dija, kadén ngencah mara awak tadi tu. Né gara-gara kak cang nak, kak cang milu perjuangan ini, benar. Percaya sing percaya. Buktiné kak cang idup, ané besik mati, besik idup. Ajak dua. Udah celaka. Dua ngelakak. Eh, kak ada besik, Yan. Nah, dua. Ngomong berusaha sih kan dua, oh. Berusaha ada besik, kak, eh. Men ajak ke kuda menyamo, ajak dua menyamo, kak cang. Sing ya kak dani. Apa? Kak Dé dani. Nak kak Man ya. Nah, kak Tut berarti tu sih. Sing, kak Tut, kak Tut sing kéné-kéné di balik tu. Ya. Melengah. Kak cang besik mané Madé mati dini, Pak. Oh. Pak Madé Remben dini mati dadi pahlawan ini. Oh, gitu? Kak Man cangé hidup lagi selamat. Kenapa ya selamat? Tadi kenapa? Karena ugan perangnya sigit. Sigit aja. Ngencah bedik-bedik kencing. Cet, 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 kita ngencah. Anyang-anyang. Anyang-anyang ya pas mengumpul. Dini sigit ada nih. Sigit ada nih, begitu ngencah, cet, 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 itu ucap, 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 bendera Belanda, tak, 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 tembak, ya, dini, tak, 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 terus si lidang nang, nang sigit. Setelah ya sigit ngencah, ya penengok, kemut lah. Timpalné mati, dia pun hidup ajak bela lima. Makanya bisa nyatuang sejarah. Oh, gitu. Mirip. Kéné generasi sejarah bener, apa? Yang penting kan ada. Pusat. Pemelepuk bungut sih. Ngomong tuh pengorin anak ki bisa belajar mah di lemong nih. Kéné luwih gumi dini di Geluntung. Kéné di dija cing alih banyak pang pati. Kuda cing igel di Geluntung, pang nem cing igel di Geluntung. Awak, masa? Iya, dah di Balai Banjar, di Pura Dangin, di Pura Puseh betaén, di Sétra taén liwat masih anak paling. Oh, tuni ben jalan pegat tuh. Sing. Jalan ngono. Sing pegat. Engkén. Ki Sidang ajak blabar pidan. Wah, nyut. Liu jalanannya di tua ben, ben, ben melaib jalan. Jembatan melaib. Men ci pura anjur ya, arum jeram. Sing arum jeram nak belajar renang, saudara. Maksudnya engkén? Men pura beji nak, di zaman pidan yén bo ngomong pura beji, ngomongang beji, apa isiné? Apa? Batu, yéh, kayu. Untung, kan? Untung, kan, di beji ada batu, batu saputin, di beji ada yéh, yéh tunas, di beji ada kayu, kayu saputin. Jani gaénang pelinggih. Mana gitu? Ini Betara di tuh. Oh, mayu dia, tuh di jok blabar, oh, anjur. Sini Betara, "Help me, help me," gitu. Kéné kambang daksina yo. Nah, kalau itu gitu, nah, jani perkembangan zaman adané. Perkembangan zaman itu perlu, kéwala pang iraga nawang suluh. Suluh ringin. Tidak semua benda-benda itu bisa diganti dengan pelinggih. Makanya ada kejadian jani anggon pelajaran. Inggih. Ada kayu getep, kayu harus ganti ben kayu. Oh, kayu ganti ben kayu? Cara umah siap. Inggih. Yén cara umah siap biasa kedisé medem di kayuné, da gaénanga ané soléh-soléh di kayuné, jang. Hah? Biasa modél siapé ngoyong di kandangé, da gaénanga ané soléh-soléh. Jadi kan di Bali magenep. Inggih. Soléh-soléh tuh. Boleh, inggih. Soléhné inggih cicing makandangan, jelema malébang. Cicing di kandang ngoyong, ada maling dego cicing. Yén nang belum kéto, jadi cicingé baang bé ati, lemané bé pinang apa biasa? Lo rumah aja Pak tongos gitu. Inggih. Papat mau cicing. Dan apa bang cicingnya? Ati, si pinang lah bang, khas belum. Oh bener, Pak de lengar, pinang mau. Iya khas tuh. Beno hebat nih, iya genceng. Iya lengar, iya bedeng lah, bok ci, lah bok den ci lengar. Oh, ya gitu, kéweh ngomong jadi. Makanya tuh kéweh, bagi nak meman musuh, nak konyang. Mati, mati. Apa, apa? Ih, kan nying le bang kucit ini nih. Nying sing orang musuh. Eh, iseng aja main. Iseng main udang sih, iseng-iseng ini. Raga udah pentas, eh? Apa iseng-iseng sih? Nying sing orang musuh. Nying, nying apa? Di malah ngaji nih. Enggak. Kan orto nih. Jangan, Wak, nak. Di malah ngomong. Apa tahu anjing nang ngomongin tentang pelinggih nih? Apa tahu anjing pelinggih? Apa arti pelinggih? Pelinggih itu adalah tempat untuk melinggih. Situ masih lengah, sih. Mas ruwet sih. Bener, gitu sih ngadiang bener bertamu lah menek ke Padmasana, eh. Nyén menek ke Padmasana, eh. Tamu, eh. Udah bangki, eh. Udah bangki karena ci mang pengertian gitu, Bu. Pelinggih adalah tempat melinggih. Ya, ingat. Rata sama takon malu nyén sebenar ngai pelinggih. Cing hijau. Enca. Enggak, udah ada. Yo, kayak gejah. Ngabang daripada timpalé anu. Apa? Anyung-anyungan. Nyung-anyung kejeng batu tuh, Nai. Oh, aduh, senang kejeng batu, kejeng biasa, iya, kejeng belenga, kejeng batu, kejeng. Eh, kejeng batu tuh penyebabnya karena ngandat encah. Oh, gitu? Angkal ya raga ngandut encah, harus ngencah dah, andat-andat karena ngandat cel, ngadi pengkristan tadi batu. Batu. Tahu pengai kejeng batu? Oh, sing. Batu sedang ngendut dah lah, raga ngendut, dia mula dot pesuang, pesuang. Man. Tapi tongo asa raga mesuang. Man, kira sih. Ye, yén ci ngentut andat-andat ci terus ambeien ci benang. Oh, gitu? Au. Nah. Benang ci. Berarti luangan sing ngentut-ngentut. Luang sing ngentut-ngentut iki. Pas sing ambeien. Karena sing ngentut-ngentut tuh ci bisa ambeien bojog. Oh, bojogé berarti ya. Makanya bubul jete bojogé. Itu Tadi ada ilmu kéné. Kéngkén. Sing satuang tentang pengetahuan, ada edukasi, apa tawang ci? Apa? Edukasi. Pengetahuan. Au. Nah, iya. Ya bener, iya, iya. Bener apa cara orang? Kenapa? Kéngkén mana tuh? Nak tua, kenapa nak tua udah kena prostat doang, Ji? Kenapa? Karena ya kapah man berhubungan. Maksud sih kan? Yi pidan saya ya berhubungan jakurane, jadi kapah ya berhubungan anak-anak kan prostat ya. HP bang, bang, kita ada berhubung nelpon-nelpon gitu. HP bang, HP. Halo, Mak, gimana ya? Nelpon. Anu nih. Berhubungan. Kenapa kalau, Mak? Oh, angka nang masih dulu dah. Makanya ditu nanti kena prostat, akhirnya wani nak wani, pas kena. Makanya mari kita berhubungan, tapi jangan terlalu banyak, nanti terlalu banyak hubungan. Apa ya kena ya? Eh, lah, Mas, igal lah, mau nih penabuh siap. Jangan, Mas, penabuh itu nih luar biasa, penabuh uli jam 7, pemain. Kenapa sih, enggak? Pang sing terlambat. Menci lama ci kijo dah. Wih, ci demolnya ci. Ingin. Tawang cang, tawang dong, ngos, burung nak ke tengah sih kita. Hah? Saya nggak bawa mobil, cang. Apa bawa ci, mai? Sepeda motor apa? Oh, ci lang motor ya nih? Motor. Motor apa? Motor baru. Apa dah? Timpal bapak. Apa timpal bapak? Eme, eme. Eh, gaul cek pungut ci aja. Apa? Saya kena ci ngomong. Apa? Maluin ngelah, mana yang bisa ngorang? Eme. Gede, gede, gede. Bener, jin ini gede. Bodi ini luwung, udah eme. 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 Ada gaul cek pungut ci, Wak. Ngelah motornya. Yo, ngelah motor, repot. Mbak Cisa ke yang ngelah, udah, siapa sih ngelah? Kamu meli motor baru. Apa? Pas yo, baru enam. Merenam ini maksudnya? Pas yo tuh kan harus sio liono merenam tadi kan kuang dulu. Pasio, sing pansio bojog. Sing bojog, pejoh aja ngencah ji. Di marga ngencah. Marga apa? Tenyuh. Sing tenyuh. Tenyuh itu apa? Itu marga dah. Jangan, jangan. Ngencah masih. Iya. Di lukluk mana kangin? Iya dah. Di Tegal. Bisa ada cang ngencah ngencahin batis timpal. Iya, itu udah. Mana ngencah jangan ngordo kene ke samping pelor jangan. Kene lu mana takon nak tua dah uli jagus yang uling tangon titi pun mekelo di pragina dah gua kipekan tuh. Kamu pak pak batis yang pak. Agak sekedar anget di anget di. Itu satu angin. Nah, kengken aku. Bener. Ci, galem banji. Nah, oh, Ci, beli motor, ingat, Ci, beli motor. Cang mau beli motor masih karena kenapa cang beli motor? Karena motor cang kone mati. Di cuma mati motor, Ci? Di jalan, eh. Bener jalan mati ini karena enggen. Lah lengis nih. Bener di jauh. Di tangki, eh. Bisa dia ngomong, Ci, mati motor, Ci, nanan, Ci, mau enggen. Nanan. Bener li jauh. Di samping. Nanan. Bisa dia ngomong, nah. Mana nanan? Motor, Ci, mati enggen. Mati ya nggak ses, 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 ses. Tahu mau ulian apa? Lengis lah. Coba maksudnya di jauh lengis lah. Di tangki ya. Eh, wilayah di, uling di jauh, wilayah di jauh, di nanan. Uli di lengis lah tuh. Coba nanan uli jauh. Uli samping. Cek di cek bengkung yang motor cang nanan, sang di cek nyat. Ngecim takonang. Mungkin motornya kan? Mati motor lengis lah. Oh, mati motor apa? Lengis lah. Di jauh lengis lah. Di tangki ya. Berarti motor ci metelap ke tangki malu. Buang motor mati. Itu mah culik di bawah takon. Ini mah lengah aja lu. Mencari cicit, lengah lah tangki. Berarti motor ci metelap ke tangki mah. Puk, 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 gitu. Ini mah lengah ci. Ci mah culik dari jelema. Ci masih culik. Kengken. Igal lah baju naik. Nah, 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 igal. Wan ci semua. Ih, cang bau. Wan sing apa? Bau. Nah, iya. Ini lagi igal lah. Si bau. Kan orang beuh. Nah, coba. Beuh. Oke, oke, oke. Ngigel. Ngigel. Ya, nah, terus ngigel lo. Nah, ya coba. Beuh. Nah. Ngigel. Nah, coba cerewet sih jadwal nih. Ini cerewet. Nah, coba orang. Yén beuh ci ngigel, saya perlu cerewet ngigel nih, Ban, ya. Coba. Beuh. Nah, coba. Nah. Mah pungut. Merengkeng pecah opak gitu. Ngigel lagi. Bang, ngigel ya, ci ngotot. Ngigel. Bang, ci ngotot ya, jangan pernah ngomong. Mending udah tinggal aja, ci ngomong. Ci ngotot, aku kan ngigel, ngigel. Siapa siap, nih? Apa sih ngerti apa? Tumben saya nepuk barong popcorn sih. Embeh bungut ci popcorn ini nang termasuk maju nih dan duak nih gini. Ini kokoan doh. Acan. Kentut deh besuluk. Dadi, dadi, bang sing ngembat, dadi bang sing ngembat. Hei, galem, boy. Nah, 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 nah. Lah, ati. Nah, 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 nah. Bang, bang, bang. Bang Patuk kira gua ngatur raya persamaan dalam acara upacara hidup Betara saya gitu ya, benar. Iya. Nah. Oh. Oh, ya, boleh, oh, ya, lo. Ini udah mulai. Beberik cenik merkak. Pel, pengawak. Oh, gitu. Tuh, kelian di belakang lelek di tembok. Iya. Nggih, kena suwe suji. Hati waduh, orang bener-bener. Sil melengah, penglingsir, sugra nih. Yang jadi kawin dia. Dados. Lagi, lagi. Dados, dados. Mulai, mulai deh, mulai deh. Ngalih semang apa deh? Titiang nunas ring segegong Windu Kumara. Awan ci Windu Kumara. Takon sama lu segegong, Jok. Padahal. Hah? Yo, wis kawacane. Hah? Beh, ya, slow aja lambungmu. Jangan ulo-ulo. Mana yang ngejar dan nyu ya dan eno. Halo, halo, sekat si, napi dan ki penglingsir. Siapa, siapa, apa tanai itu ya? Wah, mau balai ni mana wah ya? Kita wah mau takon jenang wajah patut teh mai jauh. Apa ras ke kau? Hah? Eko Darmo Cito. Kalah nih, Kak. Eka, Eka Dharma Cita. Eka. Eka artinya satu. Ah, Eka dia dagang beguling. Tadi itu lén pan lengar. Eka Dharma Cita. Dharma Cita Eka. Yang lunas ring segegong. Jelas ah. Ganti tukang ugal. Sing jem yakin kan jeneng. Sing encang sing tukang ugal ganti cang. Kencing lancar. Mara sing tipes deh. Kene yo. Tukang suling mara pas. Gede angin pesu. Kompresor apa? Nyonyo beliang nak BH. Kene meminjam nak kene status nasinya. Nah. Ring segegong. Eka Dharma Cita. Cita. Cita-cita Dharma menjadi Eka. Tengil bungut ye. Buat sing bisa. Mengawal. Lengan iya men panggul gedé. Dadi tukang ugal, Mas. Kalau ugalan. Yang penting semangat. Jalan. Tinggal, boy. Tatapang supir. Nayang bakti. Baya lali. Singgih ingandika Hyang Ibu. Oh, diang paran sira Rama iya. Lenang raksi kanang setruk ringan. Menawa ada ingkang sweja karya. Iya. Nanak sisian kubur samuja. Aduh, Mak. Inggih. Aduh. Inggih, jawabé. Aduh, Mak. Kakadé punapa? Kakadé punapa? Ayu nunaning pariyatna. Suba olih bisa macelana. Yé, lengeh. Ayu anu sing macelana. Ayu nunaning pariyatna. Suba olih bisa macelana. Sing kéto, bolong, bolong. Ya, cuma. Eh, kadén di bocah ragan lo narangan, eh. Sing kéné cara mana ya? Kaya menjepok yang neka ngalih kéné. Ya, dulu banyak. Begitu kongres, lain itu, Pak Gede. Begitu kongres, gitu, jadi patih. Begitu, asal mobil, gitu. Oh, ya amah, ya nyang. Ibu ngerangno langsung kan sing gedung nyeluk apel, langsung. Udah gigi sih kejek terus. Gua kejek yang bungut, kejek yang malu. Mula antik. Tapi sing kéto, nyak iraga pang nawang situasi bumi pada waktu. Mungkin patut Budingah berita, eh? Budingah berita, ini maksudnya. Iya. Sing ninggal berita? Iya, dah, Ren. Tadi kata Mas. Kamu mau periksa tuh. Puskesmas. Tuh. Ada semengan ajak ngorta sanja mati. Oh. Sanja ajak ngorta peteng mati. Peteng mati, semengan mapet. Mati semengan, gelem peteng, men. Dija cuma rumus nak mati malu. Ngene lho. Mati semengan, gelem peteng. Sing ada unduk. Ada lenan. Ragane nang ngomong. Sing ceklok sih orang gitu. Ah, kalau carane jadi lah. Hah? Iraga maan tugas nyeleh gumi Kalidasa nyén sebenarnya ngaé uug dini. Saja, dong. Nyén ngaé ané madan apa dan grubug gumi. Titah jero bendésa kéngkén. Kéngkén, dong. Pang bakat ja nyén ngaé gumi grubug yén suba bakat uningang kén jero bendésa. Lu uningang jak matiang. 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 Siapa jengah ieu mana bayu. Ayo jalan. Alih selah nyari. Saat, saat. Senyum bener, Dek, eh. Ah, bener, bener. Gawa, gacangan bejalan, dan rerenan.